Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, perkenalkan nama saya Sylvie Sandi Putri. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan swamedikasi pengobatan batuk. Batuk merupakan mekanisme fisiologis tubuh untuk mengeluarkan benda asing, misalnya debu atau lendir dari saluran pernapasan. Batuk merupakan penyakit ringan yang umum terjadi di masyarakat, sehingga dapat diobati dengan swamedikasi atau pengobatan sendiri tanpa harus memeriksakan diri ke dokter. Namun, batuk yang terjadi dalam jangka waktu yang lama dapat menjadi tanda gejala dini dari suatu penyakit yang terjadi di paru-paru. Berdasarkan produktivitasnya, batuk dibagi menjadi dua, yaitu batuk produktif dan batuk tidak produktif. Batuk produktif atau batuk berdahak adalah batuk yang menghasilkan dahak atau lendir sputum, di mana memiliki ciri khas yaitu dada terasa penuh dan berbunyi. Penderita akan mengalami kesulitan bernafas, disertai pengeluaran dahak dari saluran pernapasan. Yang kedua yaitu batuk tidak produktif atau batuk tidak berdahak. Adalah batuk yang tidak menghasilkan dahak atau lendir sputum, di mana penderita akan mengalami tenggorokan gatal sehingga menyebabkan suara serak atau hilang. Terjadi karena tenggorokan atau saluran pernapasan mengalami peradangan. Untuk mengatasi batuk, ada beberapa obat yang dapat digunakan. Pertama adalah antitusif. Antitusif merupakan obat untuk batuk kering tanpa disertai dahak, dengan mekanisme kerja menghambat atau menekan pusat batuk di otak, dan meningkatkan ambang rangsang sehingga akan mengurangi iritasi. Contoh obatnya yaitu dextromethorphan dan mentol. Obat yang kedua adalah ekspektoran. Ekspektoran adalah obat yang digunakan untuk batuk berdahak dengan mekanisme kerja meningkatkan sekresi mukus di saluran napas dan mengecerkan dahak sehingga dapat dengan mudah dikeluarkan dari saluran pernapasan. Contoh obatnya yaitu guaifenesin, amonium klorida, dan diseryl guaicolat. Obat yang ketiga adalah mukolitik. Mukolitik merupakan obat untuk mengatasi batuk berdahak dengan mekanisme kerja mengurangi kekentalan lendir sehingga mudah untuk dikeluarkan dari saluran pernapasan. Contoh obatnya yaitu bromhexin, acetylcysteine, dan ambroxol. Obat yang keempat adalah antihistamin. Antihistamin adalah obat untuk mengatasi batuk yang disebabkan oleh alergi, disertai dengan hidung meler. Contoh obatnya yaitu diphenhidramin dan chlorpheniramine maleat. Obat yang kelima adalah dekongestan. Dekongestan merupakan obat untuk mengatasi batuk yang disertai dengan penyumbatan hidung. Mekanisme kerjanya yaitu meredakan hidung tersumbat. Contoh obatnya yaitu pseudoephedrine, fenilpropanolamin, dan oxymetazoline. Umumnya, produk obat batuk yang ada di pasaran ada dalam bentuk kombinasi obat, bukan dalam bentuk obat tunggal dengan satu zat aktif. Berikut merupakan contoh obat batuk yang ada di pasaran. Produk yang pertama digunakan untuk batuk kering karena mengandung dextromethorphan HBr sebagai antitusif dan diphenhydramine HCl sebagai antihistamin. Produk yang kedua digunakan untuk batuk kering disertai hidung tersumbat karena ada ciprolidin HCl sebagai antihistamin, pseudoephedrine HCl sebagai dekongestan, dan dextromethorphan HBr sebagai antitusif. Produk yang ketiga digunakan untuk batuk berdahak karena mengandung bromhexin sebagai mukolitik dan guaifenesin sebagai ekspektoran. Selain sediaan sirup, obat batuk juga ada dalam bentuk sediaan tablet. Produk yang keempat digunakan untuk mengatasi batuk berdahak dan batuk tidak berdahak karena mengandung guaifenesin sebagai ekspektoran, dextromethorphan HBr sebagai antitusif, dan chlorpheniramine maleat sebagai antihistamin. Produk yang kelima digunakan untuk batuk berdahak karena mengandung mentol sebagai ekspektoran. Produk yang keenam digunakan untuk meredakan gejala flu disertai dengan hidung tersumbat karena mengandung fenilpropanolamin sebagai dekongestan, chlorpheniramine maleat sebagai antihistamin, dan paracetamol sebagai antipiretik atau penurun demam. Setelah mengetahui apa itu batuk dan jenis obatnya, jangan sampai salah pilih obat batuk saat melakukan swamedikasi. Pemilihan obat batuk harus berdasarkan gejala yang dirasakan oleh pasien sehingga pengobatan berjalan dengan efektif dan penyembuhannya cepat. Apabila batuk yang dialami sudah lebih dari 3 minggu, sebaiknya penderita memeriksakan diri ke dokter. Ada kemungkinan batuk disebabkan oleh infeksi bakteri seperti
Mycobacterium tuberculosis penyebab penyakit TBC, karena batuknya berbeda dengan batuk biasa. Sekian yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf apabila terdapat kesalahan dalam penyampaian materi. Terima kasih atas perhatiannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.